va veao Be se feao Momoli mai se nuku mamao Manatu ifo Ilo uloto Ya o fili male poto Soy manatua La tafe ngainga Na o iyo ya oe e muta onolo ualofa E pele oe ilo ufatu Olo umana o te nofoma O lau Yesu lea Na na umai ai There was a it's a sea fire me umai te pia Delio Yesu keriso Se muli ia Ia la volo umasai Manino punaba y lo fia le alitizai Wa e tauia ole masai Yolanga saso ona penumia O la Yesu lea Na There was a bar, it's a sea fire, me umai te pia Delio Yesu keriso 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 Taya mata rofie Taya oli Taya fufia Taya opaia Awa lele waianga e ato I lau whainga malanga Mana tua I loto maleanganga wha mawalalo Mo mato whapeane o I mato watamata nsa Taya ole vi inga o taya ole whane ne Hallelujah wa manu malola wa fio Hallelujah Alo mato whamana tuina pele li io mea na tutupu mo mea na Afua mai ai le nei whaolatanga. Na esa ili mai ai. Hallelujah. E whaola le tangata ang sala. Hallelujah I mea ua se mawaiwe. Mato i ai nei tai ao wala awanga le lei mai la ua fio. Tai ta ile nganga o la ua fio I mea uma mai ai uato mea uma I lo ui inga. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le ananga pa ia mantua fo I le ia upenga te whailangi. Hallelujah, I whafonga mai le ia mo mātou mafuta whatasi nei tai au. Whamanuia lo wainga, whamanuia fo I ngā lue. Hallelujah, le usa au auna na mawai atu, au wale li la mata ina upoka lambe nei yaso. Mamanuia mai oi mea uma leli I nei tai au se ia o atu I lei unga o leli nei yaso. Iai u atu mea uma I lo ubi inga la mātou whasoa. E whaifua pe a whai au noa male nganga pa ia fio mai a lo nganga. Mātou mafuta mo mātou ngā lue whai le mea te whina ngaro ai. Hele o mātou loto no Yesu.
Amene, amene, amene. Praise God. Ia, whatala whatu si o tātou wainga nei vaenga o le tae ao. Hallelujah, awina atoe. Tātou polo kalame Tuutuulima Le Afi. Hallelujah. Awina ato e lau whanua. Hallelujah, o le tātou ofisa tonu. Hallelujah, o praise God e o tahuhu. E le lua sumalua Station Road. Hallelujah, o tahuhu. Ia whamanu ia le atua ia te oi lau whaafonga i nei tae ao. Angare le iato le atua pa iato le atua ia te oe ma whamanuia i mea umalava o tato iei. Hallelujah, le neiva i aso vaso nei masanta walva i aso pa ia. Ia tauna pa ia wa le anga tato te mafau mo tato vava ai fale anganga. Hallelujah, i mea umana sauni e ke riso mo lana whaaola tanga mo i tato. Ni o tātou afu mo tātou toi fo i mai i leli. Ina ia whaamanuia le atua. Ia, whaamanuia atu i au ngā le atua. Hallelujah, sa pale ngā lue fo i le aso nafi. Ia vi, leli. Talo whatu fo i sio mātou ta maa a o ia i upolu. Hallelujah, i ta pena lana whainga malanga to e tali watu i Tuutuulima Amerika Samoa ma le whai evangelia. Whatalo whatu Bishop Elia Tawai. Hallelujah, a o ta pena e whainga malanga mo Tuutuulima Amerika Samoa. Hallelujah. Ia talo watu i lau sunga o lo apu i esetu i atua. Ia whatalo fo i tatou whatonu le sunga ia Bretta, Mike Bretta. Vi ia le leo seli lei ben talo whatu i lau sunga le ngā whatasi. I lau sunga au puso a fui maono au puso walesi vi ia le li. Malo ngā lue le nei tae au whamanuia le atua. Hallelujah, i polo kalame umalava vi ia le li. Mani alosa, aloha Hawaii. Talo whatu i le. Tina tatalo, arise and shine mai Hawaii. Vi ia leli, angarele atu le atua. Ia, tato ia nei tae au, mātango fia ma nei tae au. Angarele o le atua. Ia toe te whaafonga e pia tato whaalonglong. Hallelujah, praise God. Hallelujah, ia mula tuan whaftai i tato upi e ngata foilea o le si ufonga. Hallelujah, le fifi au ia sibe e pe ona fonga ina le tae au. Hallelujah, le tatou pokalame vi ileli. Le tatou o mai le astofi ana no toe au talu mai le vaenga e pe ona ia le aso ana nafi. Mi ileli o mai le itu aso e tatala i le asini ua nono tia a moment at a time. An hour to untie the donkey. Hallelujah. Mi ileli. O mai le tu aso e tatala i le asini. Mi ia le li, praise God. O ai le asini, i o te loa e loa. Le i asini o fiu. Fiu le no fuato o le asini. O mana o mia e le atua e tatala stama o fiu. Aia oe. Mi ia le li, o le asini na nonoa. Pule ai satani. Ma vai o la e noa i tātou il te apolo. Le mana unga leo le li ina ia no fotopu i le asini. Malanga tu waila na whainga malanga. Mi ia le li. Pi on tātou i loa e pi fo i on tātou mana tua. Praise God. Hallelujah. O le teimi o Isamaeli. O le asini i lea. Hallelujah. O le teimi leo lo tātou ta ngata i le tino. Teimi leo lo tātou ta ngata i le tino. Vi ia le ali. Hallelujah. Sa tātou i le tino. Aia. Mo whanau ke riso nate wha ato ina mea. Mo whanau ke riso. Hallelujah. Le ato le whanau mai o.
isa ako le ata o le whianginga. Ina ia no fotupu i le asini lea. Ina ia whaima ia ma mea e whaamanuia mai ai le asini o ia na te wheliwa ina maile o langa le asini o au o oe o i tātou o tātou tangata tuhai ai au mai i tātou i le ola i ia leli. E peo na e whaalongonongo e le ai a seisi mea i le lalo i le tuspa i a tōne mana o i le ali. Lengo mea umana whai e le ali. A o le tae ao pen whaamnatuina le tae ao na whapeato e o tatala le asini. A whai ane seisi, whai atu, ua mana o i ai le ali. Pau a leo le me le te wa il tuspa ia na mana o i le ali. Ewa i o i taulanga e abatu, o a mea mai tau te awe i whianga kaulanga. O ke ai povi, o ke ai maa moe, ko ke o mai manga mea. Ewa ai le mana onga o le ali. A whai ane se tas whai ai e mana o i ai le ali. Amu ia oe, amu ia au, oka ta wha waina. Tā mawhau ma le tonu ma tā wha ai ma mao i le matautia o la nā whionga na tatala i le asini. O i le asini o oe o tā ua. Ona o le olona whina ngalo e fia ti e mana o i ai le li pau a le o le mea. Le u tātou tilo fia mo tātou vavai. O le mea ua mana o i ai le li. Oi, o oe maa o le asini. Au talana i mta upu o te ilo le ua olo anga i atu le asini le uti ilo tātou te vava ai ilo na whina ngalo i pe olo na whaamanu ianga i a Utah. Si o whaita utu ana i upu ia ili ke lese ilo mta upe whaasu mara iwa. Na e whaamanu ia ili toi ina i a Utah. Whaipula le sfururu e whapea mai. E sultasi. O lo ono no al whaamanianga le ia Utah le whapea mai o Utah e vi ia oe uso. Sa ulo le whaipu sultasi e whapea no ta upuna o kenese e whaasuru iwa. O lo ono noa lana asini i le vine. O lo ono noa lana asini i le vine. Ni ia le li. O ile asini o au. Whiala wano noa i ta ua Yesu. Ile va aile toi ina o ia kopo o whaamanuianga le atua i lunga. Hallelujah o lo tātou wali. Le ua whaamanuia ai. Le whamailaino noa le asini i le vine. Praise God. O ai le asini. Fiu. Aya. Vaila leno noa i le vine. Atala noa i le vine whamai Yesu o au o le vine moni. O la outou. Ma ai wa whaamanuia o tala noa mai a kopo, ma whaelo mai a kopo. Manuia e o mai i a te i tātou, ma le mea tātou te nono, tātou te inu i le sua o le vine. Hallelujah. Malana tama i a sini le vine le lei. O lo tāo na ofu i le waina, o le ata o lo tātou o tangata whaale anganga. E tā ina i le toto o le tama i maa moe o Yesu Keriso. Hallelujah, o tātou tangata nga sala e whamailale wano noa i le vine o le whina ngalo lea o le ali. O ia o le vine moni, lale ua maliu mai Keriso ina ua alanga le profeta o Isaia. Hallelujah, Yerusalema e tama whawhinea Yerusalema. Whaauta i loto tupu o lo ti e atu i le asini. Le en tātou whaamnatuina i le aso ananafi. Aso umoro soifua moro tātou ola e manatua. Lea malanga whaatupu o lo tātou wali. Na malanga mai ai o ia ina ia. Ina ia whai malanga o ia tatala le asini. Whai malanga mai o ia i lunga o le asini. No fotupu o ia i lunga o le asini. Whai o ia ma o tātou wali i ma o tātou whaola. Ne ia le li. Atala watu mulianga. Hallelujah, nei tai ao, ia le li, praise God. Hallelujah, hallelujah. Ia manuia fufuanga raso fuimono. Whamare atu fui tātou ainga, mai persepa o 𝚟𝚒𝚘𝚡. Tuutuulima Le Afi, ia mai se fui le tātou. Hallelujah, Shelley Leipen, talofa. Ai mai se fui o le fufuanga mo Amerika sa moa i le neiva yaso.
ia ngalelei au talavou uma, haleluia, i fuina bala, ia ona po kalame pe ona iai New Zealand nei, ai ia ngalelei atu le atua mo o utou, o li masao mea uma le vi inga o le atua, praise God. Lale ua te mai le asini le aso nafi, i le whaamanatuina le toe a ngai mai o Keriso i lungo le asini. Amene. O le mana onga le o Keriso ia nofo tupu i lungo le asini. I lungo le polonga. Tata polonga i le tino. Aya, o mai teimi tati sa o loto ai. Paua le o le mana onga o le mea wa mana o mai e Keriso i le lalo langi nei male atua i le aise isi mea. Ele aise isi vaenga. Hallelujah. O mea umana whaia ele atua. Ele aise mea tate avea ile atua. Ai matautia le mea mana o mai ai. Awhaiane se tasi whai wa mana o i ai leli. Mana o ile asini. Ua tatala le asini le afionga le atua ma le upua le atua. Male mana onga o le atua e mana o ia i ta ua. Ina ia no fotupu ailo tato wali. A o afio atu. Hallelujah. Ilana malanga fatupu le anga yatu ile satauro. Pua ngae o ia te ia maleanga yatu. Hallelujah. Ilima onu ese fasatauro ina. Ua nofo ile itu tamatau o le atua e whaavau. Ua manu malo Keriso. Olona manu malo ua o tato manu malo ai. Samoa lo ua tunu ole aso lale nei. Yo ana nafina sa wili solo tangata. Tua whaatu mulia Yerusalem i le vala aua tangata. O sana i le alo tāvita. Ia manuia lea fio mai i le suafa o le li. Tautia. Mai wala tau si ilunga lau niu le lau le pama. E se fale mana i o le la au le pe a whamatalaina fo isina whamatalaina. Le tate lama taita ia. O lo tawai o le ata o le whaali mai o le manu malo Keriso. Taile ngota. Manu malo Keriso. Vi ia le ali. Praise God. O tilo ile la au le pama. Ia tunu u malulu. Atunu e to aile aisa. Wata o iai. E aisa loa ia tunu. Hallelujah. Praise God. Ai tate ba ia le pama pe atu mai le summer, autumn, spring and winter. Spring, summer, autumn, winter. E tō mai ai le taitai feia. O le ata o le fina ngalo o le ata na o le ata o whaali o Keriso. Whaali mai le la aule no lato. Fola ina le ala. Ele feia la aulea. Ele mawae le la aulea. Praise God. O le ata e whaali mai. Hallelujah. Ele ngata ina manu malo a o le la aule whaiasi na tau ngā o le la aule pio se mea tate vai e se pama. E fia ile vai. Pe toafa pa wado le la aue ola le toafa. O le pama. Alewa mai tuspa ia na o mai le nuai o mai. Hallelujah. O fia feinu le nuai. E tau mai le nu le o pama es furulua pama la iai. Hallelujah. O le nu ule na iloa ia mose o ile le vai. Ese faa taita inga ese foi faali mai o le matautia o lo wali i malo tatou. Ia le atua. Ia o se vai ngana e toi tala ile aso ana nafi. Ia ia seisi mea mana. Mai le tusipa ia atoa. Le ai se mea mana o aile ali ile laro langi nei. Pawalea na faali ana nafi. A faiane se tasi. Pola me utalai. Tasi a tangata lai whalavelave mai talango le asino e satani. Satani. Ua mal ti apolo. Tu le whalongo mea umel si ufonga o le li. Malu le vai. Whalongo yel sami. Hallelujah. Le matangi ma le awhae tulolo.
te mu satani mana au. Ile suafo Yesu Keriso. Pau a leo le mea le mana o ia ile lalo. Leo faali mai le asona. Na pau the only thing that God needs, wants, o oe, o au. Afayane se tasi, po lea le mea watatalai. Fai ia ie manao ia ile le mana ma le paua le o matangata ia a. Le ia ma se poro le asini alisi a inga. Ai alana la e o le malos e o le upo o mai taimi. E ta tala ai le asini o lo ononoti. A moment, a time, an hour to untie the donkey. Afayane se tasi. Fai ia manao ia ile e mana o whalonga i lea tala pe e se ale la ngona wai e ta ua manatu mai ai lele a o tūru tangata o usia te i usia lewa ai le mamalu o le atua mai o le tausanga na oti ai a tangata o Isaia. Sorry. Famoi o le taimi na oti ai usia. Te iro le tele i o usia. Na e whaalabe i lo uolanga. Hallelujah. Mo e fia la ai manuia o le atua whaalabe i o kakaka le usia. Famoi na oti lo usia. Ai whatoava ai Isaia i le mamalu o le atua. Tele i o tangata whaalabe. Tele i o mea oti na e whaalabe i a te oe. Hallelujah. Tele yo me ole tino, me ole larolangi whaalabe o usia mea nā. Eutu lai mai ole tupu aia mea leanga, poloka ai le manaba, poloka ai savani, ai na otilo, ma ai te maloa, Isaia i le mamalu o le atua. Mau vai atu Isaia le lele mai ale, hallelujah. Dele mai le angelu serafit au mai le meilunga lea o le upulea lea tua. Au mai le malala ola, this is the 𝗟𝗏𝗓𝗓, the burning 𝗟𝗏𝗓. Sau ma le malala ola tuu le ngutu, au mai le hi ofi tuu le ngutu. O le upulea ave se inga hai uma mea le anga yukako nguku lea. A fionga lea tua o le malala ola lea. Hallelujah. Le mo mia pasi le tayao ma le tayao. Hallelujah. Tuutuulima Le Afi. Chako. Ya. Susunu le ngutu na e fale tonu i le tayao ma le tayao. Aba mamatau i le atua. Langona le mata ngo fie o le atua. Na le ua alanga. Awina atua. Awina atua. Praise God. Hallelujah. Artai au nafi fa manatuina pea o e tatala le asa afa ua manao ia ileli ele fai oe mame manao ia ileli fai oe hallelujah ma fianga ma oli olinga o le langi tatangi la au pese mea umar tangata salamoe totasi oli angelu le langi onor tangata salamoe vo i le li i ma le loto fa maulalo. Ni ia le li. Praise God. Yeah. Mana ia le fe au le te au te whalongo. Ia ima e whalongo, ta whalongo. I lo le o oe o le asini ua nono ti alamana ongo le atua tatala. E whai atu le au ali e tatala le asini. E ai o so man kangaka. Me kakala ile la mele la lo fe au kakala tas vai na le pau ala tautala ua manao ia ile amen ele ngangu na sipile ngutor ti apolo ele tautala le taimi hallelujah tato va ai etena umatal no ya eva umatal no ya atamu ala ngatana le sipi ala ngutua ole ngata ti so solo ilo manava le ele fa tautala se nganga le anga ele tautala isa fefe ele tautala le ti apolo i etena
umanta ulpokalame tala noa mai eva tala noa mai atamu ayalanga ta sip its mouth. Yar ta yao lean hallelujah na o eta tala le asin. Nana ta wa manao ya ile ali. Ta tala male asin yape. Ya wani me ofale to no mana ongale ia ta tala o eta tala wa me onga sai lo wolanga malo wolanga ta tala. Lela o mai o ile songa fua le son nei. No tala le asin la wa fioato wa alalanga. Wa vala au o sana i le alo o tāwita i ofo i le alo o le tala i le fe au o le tala le leima le faa i le ala langa o tangata kua i ka kangaka ianga i o le au o i tangata ia ita o fai fe au e o taimi whapenei e i kangia i o taimi whapenei ma le fe au le ale atua na wa ai ai le fe i kai au forsai o le au tusi upu o tangata ia o faife aui o tangata ia whaapitoa o le tala ina o le fina ngalo o le atua i le langi lai ua mea mamana le atua ai pangalea e upalapala whapena fo i tātou e tau tātou o faife au i o tātou mata tau i le atua langa o faife au ia na o vala au Yesu pa iako iau so ka pugi huku le mafau ala walu le o sana i le alo tāwita ia manuia le afio mai le suafa o le ali ua wala ua whesa oi o le profeta mai Nasareta wa kili a inga ika inga waka waku o le o Yesu le profeta mai Nasareta o lato utala le taulo a e tupu mai se mele le Nasareta Amene. Na tau ilo ai fea tupu mai se mea mai Nasareta. Ia leli. Ia leu tatou. Mava ai tama Nasareta leu savali mai. Wa nga ia tuila na malanga fa tupu. E ave i ta uai. Ile langi. Praise God. Hallelujah. Fatalo to reach you a Hawaii, fatalo lava mau. Watu le tu ya utum por kalam. Ito tonu America, le to sifi America. Ya lo fa tu le tu ya o man fa na o nga to foi le nga alwinga fe ngai mai tonu base. Ya angale ya tu le tu fa manu ya tu. To sifi ya tu America. Ni ia leli, praise God. Whanongo mai na i tala i ole. Ie tau moli atu nei tai au. Hallelujah. Wolu fale atu Yesu i le malu o le atua, ona ia tulia umale i fafo o e na fata wai i le malu. Mafuli i lalo lau a e wa fata utupe manofoa o e fata ulupe. Fai puna es fulua. Lua sultasi lunta upu mata iyo alfa upu es. Uma lua leo. Hallelujah. Samoa ua loa tala lelei. Hallelujah, ole afio mai o Yesu i o tātou loto. Ole ata leo le afio mai o Yesu i le maruma. Hallelujah. Ele fatu sa tu sa le malu. Le ana fai fata unga tangata ma le malu o Solomona, le malu na fai e seru papelu, le malu fo ina fai e le whanaua. Hallelujah, amatatia le au magapis, le malu le na fai ele afio ile atua. Neva ile ua fai e fata unga, fata ua inga. Ole malu e tele fai e ini fata o inga, ole malu e afio tu mawaile atua, no malu sai e maia ko inga malu o ai ko inga afai ki fai maia kiau.
O ka wa iska ka wo ka la ila farsa. O ka ki kelo ma farsa. Ia fa pe kolu milionga pe 4 milion. Ele a fio ile atua. Ole me tu o yo vai. Fese me to te fai au te. Aile ngaka ile o saunga mea nga fai nga mea nga o mea ko mumu a mea. Nga mea papa, nga va papa mea nga fai nga mea. Na ole loto maftia ma le loto. Hallelujah. Ma le loko kaua i misa nga fai ai. Loko whaalia lia vale ma le loko ele fai taulanga i se. Aya, fai taulanga le mita vale le tangata. Hallelujah. Iyo he, mafuanga na langa sila fia ele atua loto. Le fumaile atua ele ai se mea o ke fio ai ngā fale. Paule tangata o te manatu, tangata e wha mawalalo ma le loto tinga. Ma le loto, o le maru le a fio ile atua. Mafuanga fuina na latu Yesu, fuli uma mea, uma kuli ese, te le o mele mana o Yesu ave ese maru le, awana i whai eni whata wa inga. A fai o fai au whata wa inga i to tono le malu le ke alo kuai. Ai. A le malu lea. O le malu e a fio tu mawile atua awani e whale anga e whale anga oe le atua. I le malu lea. O le malu o vi inga. O le malu na fai. I le matai sau o le fofuanga le atua o Yesu Keriso. E mele na mana oi au mai le asin. A le tatou whaalongo pena moli atu e le tala le tusia kene se lom tau pue fasu ma le iwa. Fai upe fulu ma le lua i le tala le whaamanuianga o Utah. E vi ia o Utah. O le leona ta anoa Utah. Mea uma e ifo tama ia whanaua ona uso ma ona uso uma ia te ia. E ifo ia te ia le larolangi atua. O le to o Utah. Ele ave esea le to o mai a Utah. I ia le li. Le saulor fai pa sumalua e whapea. Hallelujah. O lo no noa lana asini. Hallelujah. Vale asini lente e mai e Yesu. Alale wano noa i lalo le vine. O i le vine. O a unei o le vine moni. Na no noa i le satauro. Lale i lalo le satauro le asini fa mai wata lona ofu i le toto o le sua o le vine. Hallelujah. Talo na ofu le sua vine o le ata o le toto pa ia o Keriso. Na fata wai oe, na fata wai au. Hallelujah. Fa mamai na ai oe, fa mama. Na faola ina ai oe, na tongiola oe, tongiola au. Ta mawai. Fa manuyanga le langi. Vi ia le li. E ala ia Yesu Keriso lo tatou wali ima lo tatou whāra. E ala i le ngō Utah. Utah len whai mai ia Yesu il fine Samaria e moni. Tapua i auto ina, tapua i mātou i ai mai ia Utah. E mai ia Utah le whaoratanga. E mai ia Utah le whaoratanga. Amini. Tala no Yesu i il fine Samaria. Le foi lo es fine Samaria o yo tangata mai Galileia. Aya, fai mai e mai a Utah le faola tanga. Do wainga vi ia le faola tanga sa unia e Keriso lo wali I malo faola. Le malanga fatupu le walwatu talepe lo mana mia Yesu e to yaini mese tonu le fale. Hallelujah, woni to yen fata wa inga woni to yaini ngasu. Woni to yaini mefa salavei. Wone to e alu se si ma se avenga ole malu mo to faia to te lo ole malu ole fale tatalo o to faia o fale tatalo ma ana o e fa o mea to te fa o ai mea istangata to te olaf mana o na o ai o lo ai istangata. Hallelujah. Fai ma ana o e fa o mea o to fa o mea ai wale se alofa dei se. Hallelujah. Baba ai mamao ai o fai maana o e fa o mea. Ia leli. Na le tupu le aso nei. Le walu ai ia. Le walu ai Yesu e. I to tonu malona o so fa fonga i vo. Sfulu lua la le no fai tau atua.
Haleluia. Ma ua fuli lalo lau e whatau tupe. Mano fua e whatau lupe. Ua whape atu ia te ilatou. Ua tu sia e ta ua lo ufale o le fale talo le whamai Isaia mta au poe 5 sunga le ono whai upoe 7. O le fale o lo ufale tatalo. Hallelujah. E tatalo umai le lalo langi uma. Praise God. Hallelujah. Yeah. Pape na talo Solomona amato o ma ine ia tatalo. Whaafonga mai la ua fio. Hallelujah. Tasi alemena o ma ia iuta ia ato e talo ina alfarsana. Aisia, whaatumutumu i o lato loto aleo i kongo alfarsanga. Whape ngarko kele aleo i kongo alfarsalo. Ainga, lalo le la au, leo mukuka e ke kakalo ai lalo le la au e ke kakalo i kongo lau ka avale kalo i la ia ileli. La isilanga o oe o lo tau aveina. Hale le mana o le anganga pa ia. Whamanu yanga le anganga pa ia. Mawe o tau le mana pe afioif o le anganga pa ia. La e te tau aveina le anganga pa ia. I taimi uma le soifua ma le ola. Hallelujah. Te le whaia i se whātaua inga. Whale lea te le whaia i se whātaua inga. Praise God. Ia le tātou te wawa ai whale sā tele a. Tele ia ala ese. Praise God. Lea taulanga ma lea taulanga sole. Kaule loe ka ngakama ngawale kele o kaulanga a. Ia lea tua. O taulanga e whai e whare sā. Ale maa neia pe a whai oe. Pe a whai taulanga ma e whaalongolongo i le upua lea tua. Ma tātou whaalongo i le upua lea tua ina ia whaamama i tātou malama lama. Iala ese te whai taulanga i lea tua. Whai taulanga i le loto. Whai taulanga i le loto. I ia le ali. Praise God. Talo whaasati maurulu ne te au i aleli anga le atu le atua talo stata inga ritual talo lava i ale atua. Praise God. Ia le na whai sulton wa whape atu wa tu sia e ta uala ufale o le fale tatalo a wa whaia e uto matauli o mai a tangata mai lea tafa mai lea ta matauli o tangata lai Asia tangata lai Europa, lai Asiaiti, hallelujah, o tangata lai Africa, or wherever around the world, hallelujah, lai ei tangata ia o mai, o le tūlea ma le maasane a tangata iu taia. E o mai uma, e anga i uma mai a, i le whale le tasi. Ai a tātou tele o i le whale la langa le tātou ilo tātou o le whale a fio tō maua i le atua. E la ngona mai ele atua re tātou whasoa nei tai aso o staimi e te puno waima e ta talo o lai ai le au e ai lau angelu e molia o i luma o le atu. Ma mea uma tātou te whaia. I ia le li. Praise God. Mea fo ia tātou te wa aitu tonu o whale pe o la e pu e ako ai e ngofo kaka ia la e pu e uma ele whinga inga o ia se mea po le a. La ki moli sili atu le faata ita inga nama le failo ma te oi e sili atu le mamalu o le langi o lo sila ia te oi lo ulu fafo ma lo ulu fale i taimi umalava whamunia atu fo i Hawaii ma Amerika Samoa e ngata fo i lea whamunia atu fo i Amerika i le angai mai ia manuia le asa o le laupama ia te outou. Manuia le whaamanatuina le malanga whaatupu a Yesu ia malanga whaatasita. Fola i o tātou ofu a ofu o tātou o ofu ai. Whaale tonu ia taimi o le fola o lo. To e whaise lua maftanga maleali to e whafou le maftanga maleali a o iai pea o ia i le talitonunga o tātou loto i le malanga whaatupu. O le malanga ave
umai o tātou whawhitauli mo tātou whaletonu. E uina o tātou ole asini ele iai seisi mea na manao iai le li au tātou I loa ai le matautia o tātou wali ia te oi ia te au. Malona lofa tu noa ia te I tātou pau a leo le mea ua manao iai le li I mai le lalolangi. Ole asini. Ole asini. A o seisi a mea se oa se tamao a inga se iwa ia le me mga oi. Ole asini, ole polonga. Aya. A whaiane se tasi whae ua manao I ai le ali. Whaftai Yesu. Te Yesu I lau upu, whaftai lau manao mai a te aulutangatang sala wha walalo nei tae ao. Whatasi malo ainga I lunga upenga ta whailangi pe a mātou manato I mātou tangata whaaleton. A whaftai lea lofa tu no laua fio I mea uma. Wa e tai mai mātou ina I o mātou I loa au whaamanuyanga. Malele lei sili ese wa e saunia mo I mātou. Vi ia lea tua. Praise God. Ato tuli atu pea le tala Hallelujah. E ta uala o fale o le fale tatalo. A ua whaia o tau maana o e whau mea. A whaia fia ni mea e mawhau to tonu o lau loto. Wha mole ave e se le mana o le atu e whain whatau a inga. E le mana o Yesu e te whai. Pau wale mea ia e whatau mai. Hallelujah. O le upu le atu e ave fua e le aise tau. Ta whaalongolongo ia I lea taimi ta oli ia I lea taimi ta feinu mo ta a ai le tau samaanga. Hallelujah. Wa laulawina o le upu le atua mo oe mo au I taimi umor so I fuoma le ola. Ni ia le ali. So lala au mai tangata pena ua motu atu la utala le tangata e o mai tonu o yuta ia. Mai lea tafa maleitu. E o mai male oa male tamau a inga whato a whaatau mai a lato mea inei. A sa whaatau lai tua. Sa ia ia mea I tua ore e whaatau wai ma moe ma me whapena e o se I taulanga a tangata. E o mai e whaia lato taulanga pe o le paseka. E o mai le whaatau le ma moe a inga moe a ai. Le voi e fai mai ia le e fa marosi mai Paulo le tala Paulo mo mol kon nito no ta upue sumal tasi ele fa pe mai e Paulo wole en ko fale ko ke ngo foi mo ko ai ko mai yo pe o e fai e fa ali nga ai tangata fai e fa ali nga o a kanga ka pe o mai va ai ku ya la ko kuka o ai ko nga me a nai tangata ma nai tangata fa ele ni tu pe nga alfa ngale folo fa ua ma folo le mangongio o falai ma moe o ai ku inga kuka la fa mai papa kiu io vole fa mai polo vole into fare ko ke ai ele fa penale tali suanga le ali wa una o maua mai le ali ile mena tu ina mai ya cha o la fa ya ku ya ke o ole paseka ole ata tonu le ole tino le tangata le ingo ya ke riso tangata tonu alea le na fa manatu mai ai kupito se ia o mai. Hallelujah. Ma ovo mai lua feta usanga ia. Hallelujah. O mai ata tole o almost 4,000. Hallelujah. Fast feta usanga. Eu tato fa manatu ina ile moni lua feta usanga o mai na tu e Paulo ilunga le areto. Hallelujah fa mai ia lea. O le atale na tato fa manatuina o le tino lea. O le mele wa le toi fa ye te ni fa manatunga ngi a inga mangi ala o mangi povi la o mangi la ngol fata no ina le o keriso. Hallelujah. Le o manu anu o le tino o manu anu o le alo le atua aisea. Ina ia fa ola oe ba u le asini o lo nonotia. Nye watuli fafo. Fafo oese vai maka la o kanga ia a le o forse wa pe o kama ye pure il fa vai me le fai pure a kama ye o mai fa kau o la o kwa hallelujah o to tonu o me tapua e tangata o la o ko lupe o ai ko nga me fa ka fuli
o le mea la matautia to atasi le tangata le whaia le ngā ruenga le turi le ai ma se nguku ma kaupala. Ngā ole baba ai. Ngā ole baba ai ole lako oa le maloko ma ai ngā lako ki au mai wai o mai ta whawhau i le whale lea. Ma o lato filateri. Ma o lato ofu. Pero whai atu o tangata ia. Aleluia. Leana whapea mai. Whaiane i au soo. Whaiane i lau. I au kangaka ngai. So ia pisa. Ala langa tangata. Whaauta. O sana. Aleluia. Le ua maliu mai le suafa o le alo tabita. Haleluia. Me e ofo i tangata ia ma le tala tangata. Mai o le alo tabita. E sau mai Nasareta. Ele o iloa e se tasi po fea na sawa Yesu. Ele iloa le whana o mai Petel Ema. Ele iloa e nā tia i o lato mata. Haleluia. Le mea na tupu i Petel Ema i le aso na whana wa Yesu. O le tangata tonu wale le na suwe mai. Na lato whaitau ua oti a lale ola mai Yesu i ai kupito. Lale ua whasa o atu i Nasareta. Lele ua soifua ma tupu wa Yesu. Leo wa tolu sfuru ona tausanga leo momoli le fe au le tala le tolu tausanga o Yesu le weia. Ile taimi tolu tausanga o le misiona. Hallelujah. Ele leile atua. E wala umar vai pole sulfa. Ona mai ai lea ya teia. Ona o mai ai le ya teia. Ile malu o e tawaso o e pipili wana whaamaloloina ia te ilato vai la ngaru e ngale whai vai le ngaru e ngale whai le whakaua la ko me o whakaua aya ala le wafio mai Yesu ai langa mai tangata o mai le lalo langi o tangata mamai se vai e whewa ia male mamai a telo tangata mai aya ele ia be sisimia na o mai ia Yesu. Hallelujah. Walato ilo o ia o le ao le wha malolonga. Walato ilo o lona whetala i mai e malolo ai mea umo. Ono mai e lea ia te le malu o e tawaso. Fien kangaka ka waso o baba ai mai pe o le a e tawaso, o le e tawaso, o le e tawaso. Sau ia Yesu le ao le wha malolonga. O e pipili. Hallelujah. Wana wha malolo ia te ilaro ta waso pipili maleano noa i o le mauma. Te iwa i le fale o le e whai ele ngā ruenga. Whaola. A leo mai la tau whatawa wa fai maana o e whao mea. Awana i whai alo malu. Awana i whai alo tangata. O le aso nga fua nei le tupu ail mea le sa tupu ail mea lea. O le aso le nei sa tupu aila ngona ia. Awana i whai maana o e whao mea. Ia leli. Awana i whai lo loto mo tato loto. O le no fuanga tu mau o le atua. E whai ma mea whaaftawa i aini mea e te maua. Hallelujah, esele me ngasu e alua i le tu, alu i le tu, alu i le tu. Ma fau ane le faita anga, ma fau le murilua, ma fau le ngaoi, ma fau a me fato sina ai lo loto. O le malu le faafio ai le tu. E watu le ese me ia faaftawa. Aya, ina ia ilo le malu lea. O le a dwelling place of our Father in heaven. E a fio tu maua i lea tua. E le whaiaini au whawhata wa inga e ino si ai oe ma toa sa i lea tua i lau soifua ma la ualanga. Suma le ono, suma lima. O ilo atu ele au whaitaulanga sili ma le au tusi upu o vavenga ua whaia e ia o tama foi ua ala langa i le malu o whapeane o sana i le alo o tāwita wa lau whalongo i me i e whai. Wai vai le falungo va vai ku la o skaulango va la ko ngalu ngare le o fa ile o fa kupu le melor fa ka o melanga mo wai la ku kupi a woni fa ini au fa fta wa inga i tono le malu
ia mea ufa upu ilunga suafo Yesu ai ese ale meo ia ese ale me aluanga ia e faonga ia ale fa pe mai tele e kale sia mal tele tangata o fai pinko ia pinko e ka wai misa pinko so ololi se ele ko se me ba ba ira le pala pala o le loko liskanga fai e pinko ko ngo fale o fai fia o wata to te fai ai ni fa ta nga o ai to tonu ni ia le me ele taun tato fa uni o tato fa ta u ai ni o ai to tonu uni fai o ka ko mafufo mo ka ko loko me ka ko kelo ni me ele ngar pa wal me for tu upole atua o mai tangata fai la to taulanga e me o mai fai taulanga mo la to loto mali a me na mo le tu a mai foi sa furua ai ele va pete sa mo se tasi o vai se fulu ele ko e fini mi kasi o vai se fulu o le kasi anga o vai se fulu mai lua afe kausanga o vai o not lua afe it's about ko lua afe fiku se la kausanga nga o mai ele o fai mai yangi mea ia le wa ko mai ka ko le be afe mo no tu to sanga no mai ele no mai ai kupito a pe afo le mai ai kupito sa pe afe mon kupo le wo mai ka ko marka ko lu afe ko lu afe mon kup kausa ale ka ko ke o amale me e kasi e nga ka se kasi se fai ka ungo se me aua e te sauma se me e tasi e ave ile atua sauma lo loto a to e fai taulanga ua tele me e fai e le atua i lo soifua ma lo uolanga ua tele male ano no a e me ua fai e le atua ua le masino me fai ele tu ale ka ki afa mai la fai la ngale upungo poro ele tu la la polo ele ku ele fai ka ko ka ngofi le ngalu mai ole nganga pa ia ta to te suia ile me sili male mata ngofi le me na fai e mose ole falta fai ai vai atabita kwa ama walunga le ma fa war fare le ngofo ai vai a ko le fale fio ile tu ngal fa la fa ile me nga se fale ie ai ngofo ie fale arasi e ole loto na fai ai ole loto na fai ai me ka ko falo no fo ia Paulo ke le ia lo e falo ngo ia Paulo ka e Paulo fa pe o ia mai la fonga ma au mai fulua ia ngu bo fai le loto fai le loto le me te fai taulanga i le atua. O fai ni o tatou mata pea i taulanga a tangata. Hallelujah. Fa atupu ele se ia te i tatou i aleli. Praise God. o mai lea i le wala langa tangata o sana i le alo tavita o na matuati ngai leo i latou. Fapeane i latou ia te ia. Wa e la ngona ea a latou upu. Wa la fea o la fapea la ko ele o se alo tavita Yesu. Fapea la to ele o se iutaia Yesu. A inga la ko o iutaia. Ma aira le mao a. Arta mai titile na alu le farsa. Nena su e o na matua le na farsa na ofo a ile au rapi. Ni ia le ali. No Yesu le malama le tupu anga o Yesu. Hallelujah. A leo fa mai fala au tanga o sana ile alo tavita e ingo ai. Kala falo ngo ki ala kokala. O lai manao. Hallelujah. Isa la te ena le mea. Ele se alo tavita ale alo ai. La kamaka foi pe o la ko. O lato o iutaia, o le iutaia fortangata le. I ia leli. A o lea, fai le malama. Au e te fai pongi saas e mea. Au e te fai pongi saas e mea. Au kangakange au fai fe au. O tangata o totonu o le fale o le au senterini. Tangata ta ua o le lotu. Mai o inge i fai fe au e ke enga le wala au ale atua il soifua ma le ola. Hallelujah. E te baba ai atu tanga. E te manatu whatau waa i listanga. No ala lato manatu lea. Se whalonga kui ala ko leo ngai whai mai.
Whanongo tali a Yesu, whaipa sumale ono. Hallelujah. Ona whapea mai ai lea o ia ia te ia. Whapea mai lea o ilato ia te ua ele langona ea. Ona whetalai atu ai lea o Yesu ia te ilato. Ioe, tau te lei whaitaulia lava ea. Ua saunia le vi inga mai ngutu o tama mea mea. Salamu e walu whai upu e lua. Hallelujah. Wa e saunia le vi inga mai ngutu o tama mea mea. Ma tama whesui la tanoi tangataia. E leilo e kankaengi mea. A olo lako whaamoe moe ngā ole atua e angale pule wo whaira kakamea ia. Whaamalo lo tangata mama i ta waso o whepulafi. Angongoa ingi ka waso ngā mai ka waso e whape ngā oe. A whai e sau ta waso i le tai au ma le tai au ma le tai au. A whai e ke le makua whaalongo i le awhionga le atua. E ke fo ia e ke pupula e ke ka waso o whaale ngā. Pipili. Hallelujah. E pipili e te le mwhaina e savali. E abel fina ngalo le atua. Ni ia leli. Sumar fitu. Hallelujah. Ona ta ua lea o ila tau eia. Ona tu ua lea o ila tau eia. Ai mali watu itua o lea ai. Wao o i petania. Praise God. Ya vi ia leli. Leo watu ule. Ya ai o. Hallelujah. Leo watu ule fale. Leo tato talanoa ni tayao le mentupu tayao ni. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ole tayao ni. Ole taimine inafio tua Yesu. Latu Yesu le feta watu le mati. Fiesta umafa Yesu. Ia leli. Tala masane ataunu atu le mati. Vai atu le laulau wao le mati ai le manifua. E latu Yesu le laulau wao lao. Tele o mea meke vaku le ola mai ko kongo. Oisi ainga maisi ainga e maisi lau ainga ma mefa. Ai alo ainga. Ola ia a. Kele le kupe aisia le leinga luenga lau whangau a. Ngā luenga popoko lau whangau. Mau oa fia kamalai fea kamalai fea ola e. Ta mau ai. Ma Yesu le wafe atu. Ma i tae au nei le wafe atu a Yesu. Ai le aima se mea. Le aima se mea e maua mai ai. Wa fia tau mafa Yesu. Wafe atu i ate oe. Afe mai i ate. Pangalea. Le aima se mea. Le olanga o iutaia makua masaya. Makua masa e pua iutaia le se mea oiai. Ai alo wolanga le tai au. Ta lofa ile au forsaio, ta lofa ile au tusi upu. Ta lofa ito ina, ta lofa ile au ostau lang se. Wa mai oi. Lale ko inga mea lotu le te iai. Lale to inga au onanga, lale to inga tu langa le te pote alu al tu langa ma al. Ia e alu malama. Ia e alu ia e loele o masa sai oi. Hallelujah. Lele wa fe ne Yesu ila ole ata oi, ole ata wa. Lele ngata ina tuli fafo tangata leu savali le ala. Mana omia Yesu ofia ai Yesu il fato anga. O il fato anga. O oi. Wow. O tato uma. Pangalea e afeane le semia. Tele mela ya te tato ele ima se fua mai to tonu na olau. Manguia nga e ka olau. Nga ale kupu la ola. Lo ainga kamau ainga I me fai. Kamau ainga aya. Le aima se fua mai e taswa. Mnuia le tua ia te olni ta ia fua mai lo wolanga. Wa fia ta umafa ke riso I se mea mai ate oi. Mai ate au. Ina ia vi ia. Le suafa o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa. Iwa fia ta umafa Yesu. Pangale, fai mai tala I awana I toe aia e sesi. Se fua mai ate oi o I le whaababau. Mai oi nei te ua eno fo le fitu ulea.
Ayo e dei che ua ea whaina le whitulea. Ia anga le lei le atua ia atua, ia pa ia atua le atua ia atua, ia whamanuia le atua ia atua oil nei tai au. Ia ile anga le lei ma le pa ia le atua I fofonga umone nei tai au. Hallelujah, whamanuia atu le atua I mea uma o ia anga I mai. Hallelujah, praise God. Glory, glory, glory. Ni o tatou, hallelujah. Hallelujah, ia angalele ia tule atua I sio tatou ainga. Alama ia wafona tano, talofa tito. Wa mai le tau wa wosu ol to ina, ia angalele atua I lunga lau ta vale, fai malie lau sa, fa taifo il maftanga ma oile uso, na son nafi, famuni atu le atua, famuni atu ile fatonu, o iai lunga asa obi, hallelujah mo I tatou ianga le atua, praise God. Ia whamanuia atu le atua, I o tatou ainga, ila ngata wale o tatou ainga, o lo ta pena mo sauninga I tono Amerika Samoa, I tono fo I o Amerika Samoa, o Hawaii, Amerika, malitu I matu o le kelope o I lava so se tasi, hallelujah, ia angalele ia atu le atua, ma ia ile mana faola o le atua, fa manu yanga le atua I le ataimi, ma le ataimi, a o tato ia ile tato polkame, ona o Yesu, amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Ma watis fa uponga o tato polkame, ai mainu, hallelujah, ile ta ole, sumaluan le yauri, ona o Yesu, amene. Veao Beijo se feao Como limais e no mamao Manatsu I fo Ilo uloto Ia o filifili male poto Soy manatsu La tafe ngainga Na o I o e ya o e muta ono walofa E pele o e Ilo ufatu Ulo mana o te no foma O lau Yesu lea Na There was a bar, it's a sea fire, me might see fire. Delio Yesu carry so, it's a muli ia lavo lo masai. Ya Yesu ileta abilinga ole wili mawalunga ulo walofa na eya ilava iya sufuma manule sahi watso alea Manilo puna bai Watilo fia le alitzitai Wa ebawia Ole masai Yolanga saso ona fenumia Ola Yesu lea Na efina umayai
𝚗𝗚𝚙𝚢𝚑𝚝 Lelilo Yesu Keriso Ose muli muli iya O iya lava lo umasai O lau Yesu lea Na efina umayai Le utava 𝚗𝗙𝚢𝚑𝚝 Lelilo Yesu Keriso Ose muli muli iya O iya lava lo umasai